ka-bakers, oh. Yan, good morning, good morning. Oh, yan yung mga gawa ko, oh. Puding, mamon. Mga ka-bakers, oh. Light steak. Okay, shout out. Yan ang luto ni ka-bakers. Kunti lang, oh. Ka-bakers, oh. Yun. Hot pandesal. Hot pandesal. Hot pandesal kayo. Lahat-lahat yan. Pandesal maliit. Ayan, maliit man o malaki. Parehas ang lasa. Mga pandikuko. Ka-bakers. So, mamon. Pineapple pie pa. Nasa loob. Okay, mga ka-bakers. Bye-bye muna.